Республикӑра пӗр пек пулма кирлӗ мар ятлӑ пӗтӗм тӗнчери фестиваль уҫӑлчӗ. Вӑл октябрӗн 16-мӗшӗччен пырӗ. Унта ҫичӗ регионтан 19 пултарулӑх ушкӑнӗ хутшӑнать. Режиссерсемпе актерсем сусӑр куракансене пукане спектаклӗсемпе савӑнтарма тӗллев лартнӑ. Паян шӑпӑрлансем Франци театрӗн пултарулӑхӗпе паллашрӗҫ. Болгари, Серби, Литва, Казахстан, Украина тата ытти Раҫҫейри пукане театрӗсем пӗрремӗш хут Шупашкарта пуҫтарӑнса питӗ сисӗмлӗ чунлӑ куракан умне тухаҫҫӗ. Вӑл кашни хусканӑва тимлӗ сӑнать-ҫке. Ырӑ пуҫарӑва Шупашкарти ачасен реабилитаци центрӗнче пуҫларӗҫ. Ахальтен мар. Шӑпах ҫакӑнта Даун чирӗпе нушаланакан ачасен центрне никӗсленӗ. Ку-ку! Блеро! Паян сцена ҫинче Франци хӑнисем. Пӗчӗк шӑллӑм ыттисенчен расна спектакльте Елена Гусева актриса шӑкӑл-шӑкӑл вырӑсла калаҫнинчен тӗлӗнекенсем пулчӗҫ. Вӑл хамӑр ентеш, Ҫӗмӗрлере ҫуралнӑ иккен. 5 уйӑхра чухне ют ҫӗршыва пурӑнма куҫнӑ. Тӑванӗсем Чӑваш Енре юлманнипе кунта пӗрре те хальччен килмен. Анчах паянтан ҫак йӑнӑша юсама тӗллев лартнӑ. Парижри пӗр театрта ӗҫлекен Мишель Розенбаум режиссерпа пӗрле вӗсем Дуду мулкачӑн пурнӑҫӗпе паллаштарчӗҫ. Тӗрӗссипе, Мишелӗн сцена ҫине хӑйӗн тухмалла марччӗ. 30 ҫул каялла артист сӑнарне калӑплама пӑрахнӑ вӑл. Анчах та пултарулӑх ушкӑнӗнчи ӗҫтешӗ чирленине пӗлсен Еленӑна пулӑшма шутланӑ. 10 кун тӑрӑшсах вырӑс чӗлхине шӗкӗлченӗ. Спектакль ырӑлӑха, тӳсӗмлӗхе тата юратӑва вӗрентет. Ку ӗнтӗ уйрӑм фестиваль. Мӗншӗн уйрӑм? Мӗншӗн тесен уйрӑм ачасем валли. Кӑштах ытла, мӗнле калас, сывӑ ачасенчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Вӗсен кӑштах тӗллевсем те урӑхларах. Вӗсем ҫакӑн пек спектакльсем курса малалла шанчӑк пысӑкланать вӗсен. Хӑйсенпе пӗртан ачасемпе ытларах калаҫма, тӗл пулма малалла ӗмӗтсем нумайланаҫҫӗ. Эп шутлатӑп, фестиваль пӗрремӗш кун паян ачасене кунта ларнӑ ачасене питӗ килӗшрӗ. Вӗсем даже вырӑнта ларнӑ чухне те хӑйсен чӗлхисемпе калаҫаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Вот ытти кунсенче те ҫак фестиваль питӗ пысӑк пултарулӑхпа иртет тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен фестивалӗн Ырӑ пулнӑран кунта хутшӑнакансем те нумай. Ӑна куракансем, йӗркелекенсем вӑл Чӑваш Енре яланлӑха юласса шанаҫҫӗ. Аталанура пӑртак юлса пыракан ачасем патне уйрӑммӑн вӗсене пӑхни вӑл пирӗн халӑха яланах уйӑрса тӑнӑ. Ҫавӑнпа ҫак фестиваль Чӑваш Республикинче кун курни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ман шутпа, вӑл пирӗн республикӑри культура пурнӑҫӗнче палӑрмалла событи пулса тӑмалла малашне. Пӗрремӗш хыҫҫӑн иккӗмӗш, унтан виҫҫӗмӗш те пуласса шанса ӗмӗтленсе тӑратпӑр. Республика карттине аса илтерекен ылтӑн тӗслӗ йывӑҫа кашни пултарулӑх ушкӑнне парнелӗҫ. Ҫак чыса паян Франци театрӗ тивӗҫрӗ. Вӗсем тепӗр ҫул та килме шантарчӗҫ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.